Ареспубликатә мҩаду аҟынтәи Очамчыра ақалақь ахь игоу амҩа хада акапиталтә ремонт азырымуижьҭеи 30 шықәса иреиҳаны иҵуеит. Ари аамҭа зегьы араҟа ҭыԥ-ҭыԥла амҩақәа дыршәуан, изгәаҭатәуп урҭ аусурақәагьы рынҵыра шмаҷыз. Аҵыхәтәантәи аамҭазы араҟа аҭагылазаашьа зынӡаск иуадаҩхеит, акырџьара иҭаԥҽыз акаҭрантә мҩа анысра маншәаламызт, амш цәгьақәа раан аӡы зҭатәоз ажрақәа ауаа ирбарҭамызт. Даара ицәгьан амҩа, араион анапхгара аҳәара ҟарҵеит Аԥсны анапхгарахь, иахьа иаҿуп амҩа акаҭран ақәҵара. Ари амчыбжь ицоз, иара иаҿын аҵыхра абри асфальт иқәырхыз, 50 машьына ақалақь амҩақәа ахьыцәгьаз иқәҳаԥсеит. Иахьеи уаҵәи инарыгӡоит 2500 метранӡа аихамҩа аҟынӡа инаӡо, нас егьи амчыбжь ииасуеит, зегь 500 метра аанхоит ақалақь аҩныҵҟа амҩа ахьынӡаҟаҵам ааҵара. Амҩаргылаҩцәа араҟа иқәырҵараны иҟоуп 9 метрак азыҭбаара ыҟоу 4 километрак акаҭрантә мҩа. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, дара еиҵазырхо ҳәа акагьы рымам. Амшқәа бзиан ицар, аусурақәа хыркәшахоит мчыбжьык аҩныҵҟа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.